I no fit laugh oh, I no fit laugh oh. Come and follow me and laugh oh. This one is making me to laugh. No be small matter oh, my correct correct people. Internet people don dey drag Yo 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 and Judy Ekwensu say make dem go do DNA test oh. I come say ah ah, wetin concern una? Yo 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 say no care whether Judy Austin like make bring the pikin from marine, if he like make bring am from kingdom, if he like make carry am for sky. As far as dem go get pikin wey go pass May Edochie pikin, na their major problem be that o. Meanwhile, Yo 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 don lie for una. Una know say him talk say him born this pikin na today be the birthday, but na lie. Dem born this pikin March, March. Na just because say May dey post endorsement back to back, na im dem no fit stand down. May be say dey post achievement. Abeg, how this one carry be achievement? To post pikin birthday, how e carry be achievement? Omo, shame dey catch me. Judy Austin, I wan ask you one small question. Pete Edochie will not accept you. If you like, rename your children from the first marriage or the second marriage. Name them Pete Edochie 1, Pete Edochie 2, Pete Edochie 3. You name your ex-husband Pete Edochie. My brothers, my sisters, oh, no be small matter oh. Judy Ekwensu don say she go, ah ah, Very Dark Man, you don see this one, you no come talk oh. But how pikin go dey look like person ex-husband? Even though they don come talk say na content creators dem be oh, na cruise dem be oh, ah ah. Content creators come dey born pikin. Me, I know say Judy Ekwensu, she actually want make Yo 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 lose that court case because e no go even happy. That's why you see say she dey bring all this one, because what is the essence of this? With this one now, you are nailing Yo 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 in the court case. Ah ah, you are nailing Yo Yo Yo. We know say we no suppose drag small pikin, but when dem kpai May pikin, we no follow talk. We go talk am. This is the height of desperadodo. She want to drag the whole Edochie family to herself because I no understand. How you go go name pikin after grandfather, after great grandfather? Wetin you dey try prove? What are you proving? That I tell you, una see women wey dey desperate. Una see desperate women, fear them. Na because some of una never see desperate women, na im make una still dey talk wetin una talk. If you see some women that are desperate like Judy Ekwensu, you will understand where we are coming from. Desperado is not part two. Hey, my brothers, my sisters, oh, some people come say, "Ah, the pikin look like one actor." Say the pikin, the man name, the actor name start with M, the son name start with O. I say, ah ah, my people, make una take am easy, oh. Hey. Oh my God, this man go surely make us talk. We go wan keep quiet. Yo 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 go talk say, una wan go keep quiet. Una never talk, oh. I have not been trending. Ever since, what was that his name? Junior Pope kpai. Yo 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 have made it his reason that he must trend 247. He must trend 247. What is it? Judy, your desperado is so alarming. What is this now? Why Sir Pete Edochie name for the child that they will not recognize till Sir Pete Edochie go live this life? They no go, if you like, born 20 at once, they no go still recognize am because Pete Edochie is a title man and he no dey take no for nonsense, no dey take am lie lie. My brothers, my sisters, no be sweet time for Yo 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 and Judy Ekwensu be this o. Because when you talk for your mind, talk say you wan run another person down, you no go know say na your own na im God dey run down. You understand? Why Yo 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 no wan sign the divorce paper make Queen May go? Just because Queen May don dey get endorsement back to back, now you see say these two army bingos no fit right. Yo, Jean, your Jean no reach this one o, because why? At this point in time, na Bino na some of us dey see like this o. Na Bido shaker na some people come dey follow see o. I no know wetin una dey see, but me, I no talk am. But social media in-laws don talk say, yo, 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 no allow jealousy kpai you o. Because where Queen May dey go, you no reach o. Where Queen May dey go, na God dey carry her go there, no be you carry her go there o. And for the one wey you come talk say privilege, abeg, privilege to see what again? Na question we dey ask, because per se, person wey ask question no dey miss road. Person wey ask question no dey miss road. Yo, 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 how far? The attention wey you dey seek, you finally get am? Abi mo give you the attention? Malodo, malodo. Hey, since when you become Abino, yo, yo, yo? Even your bag of rotten fufu, Juju Ekwensu, eh? She get different color for her body. Where us know say na cream follow John. Yul, you carry the albino go do wetin people say make you do o. As Julius, as Okwensu is known for opening for here, opening for there, opening for the other place. No be me talk am o, na social media people talk am o. Say make yo yo yo, make you go do the right thing o, make you go do the right thing. I come say, oh oh, social media in-laws, why una dey like this? Una wan make yo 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 cry for una matter today? Oh, like play, like play o, two children o. But this pikin come look like Mr. Obazi o. Mr. Obazi, where are you? Where are you? But dem born this boy on the 22nd of March and not April. Why posting him today? Is it because Queen May got another ambassadorial deal? Make una talk question o. Monitoring spirit. Monitoring spirit. Our Queen May will be great and will be great forever. And there is nothing any of you can do about it. Why is Judy Ekwensu with Yul getting kids from o? Na some people ask this question o. Abi na Mr. Obazi dey supply the spermatozozo, palepepe, deledede. Mr. Obazi, come and carry your two pikins dem o. Come and carry your two pikins dem. Because right now, as e dey like this, hey. It is well o, online in-laws. Over to you guys. See you guys later. Na say make I come let una know wetin online in-laws dey demand from Yo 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 and Judy Ekwensu. Una bye bye.